Yawg loj, nrhiav tau lawm os, yog li wb kav tsij mus saib. Diam, txiv, kuv los lawm os. Txhob ua li ntawd mas. Txhob txhawj mas kuv mam lav. Ntawd yog kuv tus hluas nraug lub suab los sav. Npaj Npaim, koj tias hnub no koj yuav so lig no ne? Koj tsis muaj cai los hais lus ntawm no lawm, tawm ntawm peb lub tsev mus. Koj twb yog kuv tus niam hluas los sav, ua cas koj ho ua tau tej no? Txhua yam uas yog koj li yuav tsum yog kuv li thiab, ua cas koj niam ua cuag ko na? Txhob xav tias kuv tsis kav ua li cas rau koj no na. Koj kav ntaus kuv los muaj teeb meem dab tsi na? Niam, txiv, neb los ncaj kawg. Niam hluas thiab kuv tus hluas nraug. Ua cas koj yuav tsis paub cai li? Yog lawm mas, kuv los kuj xav hais nws li ntawd thiab. Kuv hais koj tus ko na. Ib nyuag qhov teeb meem me ua luaj ko es ua cas koj ho muab koj tus niam hluas ntaus no? Yog lawm mas, tsuas yog ib tug txiv neej xwb muab rau koj tus niam hluas ces tau lawm, yuav tag ua npaum ntawd los? Txiv, niam, ua cas nej yuav tsis hlub kuv hlo li no? Txhua yam muaj nyob hauv lub tsev no puav leej yog kuv txhim tsa li xwb na. Yog li kuv mam qhia rau koj, koj puas paub tias koj twb tsis yog kuv niam lawv yug no? Nkawd twb tu koj loj hlob li no lawm, koj yuav tsum ua tsaug nkawd ib los pob. Koj hais dab tsi no? Yav tag los wb ob niam txiv muaj tsis taus me nyuam, es wb hnov hais tias cais me nyuam los yug ces yuav tau koob hmoov, vim li ntawd wb thiaj li mus thov tus neeg zoo li koj coj los yug ntag. Xav tsis txog kuj mus raws li siab xav heev, cais koj los yug tsis ntev xwb wb txawm siv muaj ib tug me nyuam lawm tiag. Puas yog koj tab tom mob siab heev no? Txhua yam no yog koj kom kuv hais tawm na. Ua cas kuv yuav txaus siab rau qhov xav xwm no ua luaj li os? Txij thaum me los nej twb tsis hlub kuv lawm, kuv nim xav hais tias yog kuv ua tsis tau zoo no. Qhov tseeb kuv twb tsis yog neb tus me nyuam uas neb yug los sav. Txhob mas zoo siab os, koj niam lawv yuav tuaj coj koj lawm. Hnov hais tias nkawd nyob pem toj siab thiab yog neeg pluag heev li no. Kav tsij mus sau koj li khoom thiab tawm ntawm peb lub tsev no mus. Yawg loj, sawv li mus tsav tsheb, wb yuav mus tos wb tus me ntxhais. Txhob txhawj, yus tseem hluas heev mam li pib dua ib lub neej tshiab nrog yus tsev neeg. Txiv, niam, txawm neb yuav txom nyem npaum cas los kuv yeej txaus siab nrog neb nyob thiab ua ib tug me ntxhais zoo. Nres Tooj, qhib koj lub hnab peb saib seb koj puas nyiam peb ib yam dab tsi tseem ceeb. Nej tsev neeg nyiam muaj dab tsi tseem ceeb los cas? Xav tias kuv xav nyiam heev no los? Koj, kav liam, tom ntej no nws yuav nyob hauv ib tsev neeg uas txom nyem lawm, txhob quav ntsej nws. Me ntxhais. Txiv, niam. Yav tag los tsis tau sib ntsib twb quaj kua muag qhov tag lawm, hnub no yog hnub zoo txhob quaj lawm mog. Niam, koj saib ob niag laus ntawd seb. Hnav khaub ncaws zoo li ntawd twb paub hais tias yog neeg pem toj siab lawm, ntshe lawv tsev neeg ntawd txom nyem heev li pob. Neb ob leeg yog ob tug uas tu kuv tus me ntxhais loj hlob puas yog? Wb npaj tau ib qho khoom rau neb, thov neb txais mus nawb. Yog tsis yuav. Hauv no kuj yog khoom muaj nqis heev thiab hos, neb kuj qhib saib seb mas yog. Hauv no yog qos liab lossis yog taub no? Peb tsis yuav tej no, tej no nqa tuaj hauv peb tsev ua khib nyiab rau peb lub tsev los? Ua khib nyiab los? Nej lub tsev ib txwm yog tsev khib nyiab lawm. Niam, ua cas cov neeg no yuav tsw khib nyiab ua luaj li os? Niam, txiv, lawv tsis yuav ces kav liam peb mam nqa mus. Peb twb mus tau ib lub xuab moos saum lub roob no lawm, tav twg mam txog tsev no? Twb txog puag thaum nce saum lub roob no lawm, cov tsev saum lub roob no puav leej yog peb tsev neeg cov li xwb. Lub roob no loj li loj xwb ne. Tag nrho lub roob no niam yuav tag 200 lab diam hos. 200 lab diam los? Peb tsev neeg nplua nuj heev li los niam? Niam kuj tsis paub thiab, tab sis ib nas this nyiaj los hauv peb tsev neeg tsheej lab diam. Yog li cas neb ho caij lub tsheb no xwb no? Wb caij tsheb rau nrog tuaj tos koj, tab sis tuaj txog ib ntu kev tsheb puas lawm, niam thiaj li yuav lub tsheb no caij tuaj, tus nqi ntawm lub tsheb no yog 500 lab diam hos. Txog tsev lawm. Lub no puas yog tsev nyob mas? Tais tos yawg loj rov qab los tsev. Lub no txawm yog peb lub tsev ntag. Hov. Ua, tub, dav ua luaj li. Tsev dav ua luaj li no es kuv yuav pw ntawm qhov chaw twg no? Txhob txhawj me ntxhais, tseem tshuav 21 lub tsev thiab, koj xav pw lub tsev twg los yeej tau. Kuv tsis yog tab tom npau suav pob? Tsis yog. Ua, ye. Yawg loj, neb hais tias neb yuav coj qhov no mus rau lawv no ne, ua li cas neb ho coj rov qab los lawm no? Lawv xav tias yog dib thiab taub no es lawv tsis yuav. Tsis yog dib thiab taub, yog li yog dab tsi? Tag nrho hnab no yog kub li xwb los? Cas ho muaj lub pob zeb nyob no thiab? No tsis yog ib lub pob zeb dog dig, tus nqi ntawm lub pob zeb no yog 7 lab. Yog lawv paub ntshe lawv yuav khuv xim heev li os niam. Li ntawd kuj zoo, lawv tsis tsim nyog yuav qhov khoom no thiab. Lawv tsis hlub koj los me ntxhais? Lawv yeej tsis hlub kuv li os niam, tab sis kuj yog vim li ntawd kuv thiaj tau rov los nrog neb nyob lawm. Kuv los kuj xav ua lawv tsaug ntau kawg nkaus thiab. Yeah! Yawg loj, koj xeev lawm los? Koj yog leej twg? Kuv yog tus ua hauj lwm rau koj. Paub ntsoov yog npau suav xwb los mas, kuv tsis ntseeg os. Yawg loj, tsis yog npau suav, koj tsis nco lawm los? Nag hmo ntawd thawj coj nkawd nyuam qhuav coj koj los tsev ne. Yog lawm yog, tam sim no kuv twb yog ib tug ntxhais nplua nuj lawm. Cia kuv mam sawv kuv. Hais, ha ha, nyob zoo sawv ntxov niam. Me ntxhais, niam yuav tau ib lub kauj rau koj hos. Wow, 400 lab niam los? Kav liam os niam, kuv twb tsis muaj chaw mus ua si twg yuav coj tej no. Yawg Vaj, koj npaj tau ib rooj mov thiab puas yog? Tag kis kuv coj kuv tus ntxhais tuaj koom thiab nawb. Ua li yawg loj, zaum no ces koj muaj chaw coj mus lawm, lub kauj no koj txais mus. Yog lawm mas, txais mus me ntxhais, tag kis koj yuav yog tus uas zoo nkauj tshaj xwb. Hais yog kuv tsis xav mus tej qhov chaw muaj neeg coob coob os. Tej hnub zoo li no kuv tsuas xav nyob tsev tib leeg xwb. Kuv tus niam hluas tsev neeg ntawd kuj mus koom thiab los sav. Dab tsi? Yav tag los lawv twb tsis hlub koj hlo li, koj hais txog kuv mam li nco thiab. Niam yuav hu mus rau yawg Vaj kom txhob pub lawv tuaj lawm. Txhob ua li ntawd os niam, kuv twb muaj ib lub tswv yim rau txoj hauj lwm no lawm. Zoo. Los yog koj cov khaub ncaws, thov caw koj xaiv seb koj nyiam cev twg. Niam tus me ntxhais mas zoo nkauj ua luaj li, peb mus. Tos tso, ntawm neb ob leeg neb hnav li no xwb los tsam mus ntsib kuv tus niam hluas lawv, lawv yuav tuaj koom tej rooj mov no es ua cas ho hnav zoo li no thiab, cas yuav maj naj ua luaj li. Txaj muag ua luaj li os. Tsis tau, peb yuav tsum hnav kom zoo me ntsis, txhob muab me ntxhais ua poob ntsej muag. Koj mus ua ntej. Ua li os. Wow, tus muam no zoo nkauj ua luaj. Thov caw koj nrog kuv ua las voos puas tau? Tau kawg. Thov txim os, kuv tsis txawj ua las voos. Yog neeg ko cas ho tuaj ntawm no thiab? Nkauj Npaim, koj twb raug ntiab tawm ntawm peb tsev lawm, cas tseem kav dag ua kuv niam lawv tus ntxhais tuaj ntawm no thiab? Kuv tsis tas dag ua nej tus ntxhais thiaj tau tuaj ntawm no, yog lawv caw kuv tuaj koom rooj mov no li xwb. Rooj mov no koj xav hais tias yooj yim tuaj heev no los? Tsuas muaj cov neeg nplua nuj thiaj li tau caw xwb na. Tus neeg pluag zoo li koj yuav ua cas tau caw tuaj no? Tsis txhob nyob ntev hauv no lawm, koj tsis mus tsev es mus cog liaj os. Kuv yog thawj coj tuam txhab TM tus ntxhais, kuv npe hu ua Npauj Npaim. Ua cas nws yuav txawj dag ua luaj li thiab os? Thawj coj tuam txhab TM yog tus neeg nplua nuj tshaj peb sab qaum teb no, yeej tsis muaj leej twg kav ua li cas rau lawv tsev neeg ntawd. Tej zaum koj lub hlwb koj xiam lawm, koj kav tsij mus kho. Yog koj tsis hais li ntawd ces kuv twb tsis paub tias kuv tsev neeg teej npaum li cas lawm os. Tseem kav dag thiab los? Yawg Npom, koj yeej paub zoo thawj coj tuam txhab TM thiab puas yog? Koj pab saib seb nws puas yog thawj coj tuam txhab TM tus ntxhais tiag. Thawj coj tuam txhab TM kuv yeej paub zoo. Yog li kav tsij hais rau lawv paub tias kuv yog leej twg. Raws li qhov uas kuv paub ces tsev neeg ntawd tsis muaj ntxhais. Zaum no koj lub qe raug nthuav lawm los sav? Yog yav tag los koj tsis nyob hauv peb tsev ces kuv twb tsis tseg koj lawm los mas. Tub zov rooj, cab nws mus so. Leej twg hais tias peb tsev neeg tsis muaj ntxhais no? Txiv, niam, ob niag neeg toj siab no txawj xav hais tias hnav khaub ncaws zoo ces yuav dag tau peb no nawb. Nej peb leeg tuav hauv muab lwm tus lub npe coj los dag ua yus lub, nej tsev neeg ko tsis ntshai npam los cas? Muaj teeb meem dab tsi? Yawg Vaj, koj tuaj lawm los? Twb yog peb tab tom muab peb niag neeg pluag no ntiab tawm ntawm rooj mov no mus xwb. Koj qhov ncauj, tus ntxhais no txawm yog thawj coj thiab niam thawj coj tuam txhab TM tus ntxhais ntag. Thov qhia rau sawv daws paub me ntsis, tus no txawm yog kuv tus ntxhais uas sib ncaim nrog kuv tsev neeg ntau lub xyoo no, Npauj Npaim. Tom ntej no yog leej twg kav ua saib tsis taus nws ces yog saib tsis taus kuv lawm. No yog tiag los? Zaum no koj paub tus neeg uas yuav raug tawm ntawm no mus yog leej twg lawm pob? Npauj Npaim. Vim rooj mov no es kuv twb poob nyiaj ntau kawg lawm. Tsis tas li ntawd los peb kuj yog tsev neeg nplua nuj thiab, koj tsis muaj cai ntiab peb tawm. Nej twb tsis muaj cai koom rooj mov no lawm, vim yog nej lub tuam txhab twb yuav fav xam lawm. Npauj Npaim, thov koj xav txog yav tag los es pab peb hais ob peb lo lus zoo rau koj niam thiab. Koj xav kom kuv rov qab xav txog yav tag los uas koj tsev neeg tau tsim txom kuv ntawd puas yog? Tau kawg, nej lub tuam txhab tej zaum kuv yuav pab tsis tau lawm, tab sis kuv mam li muab rau nej ib qhov khoom plig. Npauj Npaim, niam muaj qhov no xav hais rau koj. Dab tsi na? Kuv tsis mus. Tsis mus. Twb yog xab maim twg lawm es ho tseem kom kuv mus saib hluas nkauj thiab no? Nej pab kuv xaiv hluas nraug xwb, kuv lub neej yuav ua cas zoo no? Kuv li txij nkawm ces kuv mam li ua tus xaiv. Yog tsis mus ces niam yuav tsis pub siv nyiaj lawm. Txhob ua li ntawd, kuv mam li mus. Yuav ua cas thiaj sib raug yuav txiv? Yuav ua cas thiaj sib raug yuav poj niam? Koj thiab kuv puav leej raug quab yuam xwb puas yog? Yog li wb lam dag sib yuav kom txhob raug cov laus quab yuam lawm yog? Dag sib yuav 30 hnub wb mam ua ntawv sib nrauj, puas kam? Tau kawg, ua li ntawd kiag xwb. Mus. Yog lawm, koj ua hauj lwm dab tsi na? Kuv txoj hauj lwm yog dag sib yuav xwb, tsis tas qhia nws paub qhov tseeb. Tsis muaj hauj lwm. Yog li koj ua hauj lwm dab tsi? Ntshe yuav tau dag nws me ntsis thiab. Ua ncuav muag xwb. Yog li ces zoo lawm, kuv tsis muaj hauj lwm ua thiab, kuv mus tom tsev npaj es tuaj nrog koj ua ncuav nawb. Yog los kuv tuaj lig lawm, wb mus tsev os. Lub tsheb no yog koj lub los? Yuav ua cas yog na, tej zaum yog cov neeg uas dag noj dag haus xwb os. Kav tsij mus lwm qhov, kuv tsis kav caij koj lub tsheb li os. Mus, mus. Yawg loj, nce tsheb os. Nws hu koj ua yawg loj no los? Koj xav tias tus neeg zoo li kuv es yooj yim dag heev no los? Yeej tsis muaj hnub kuv caij koj lub tsheb ko li os, kav tsij khiav mus. Neeg dag xwb. Neeg dag. Kuv tsev mus tom no. Kuv tsev mus tom no. Pab kuv yuav ib lub tsev ua ncuav, ua li os yawg loj. Yog lawm, pab kuv npaj ib cev khaub ncaws ua hauj lwm tso, tag kis kuv yuav mus ua hauj lwm, ces khaub ncaws ntawd yuav tsum yog cev uas pheej yig tshaj nawb. Xav tsis txog koj txawj ua ua luaj. Kuv twb raug ua tej no puag thaum kuv muaj 5 xyoo lawm. Cas nws txawj hlub ua luaj. Tab sis nim no kuv twb nrhiav tau kuv niam lawv lawm, lawv ua zoo rau kuv heev li hos. Txiv, niam. Koj yeej tso tus neeg nplua nuj es twb yuav tus neeg ua hauj lwm no los? Txawm nws yog neeg ua hauj lwm los nws zoo tshaj cov neeg nplua nuj lawm. Nws yog neeg nquag, loj siab thiab zoo nraug, kuv yuav tsum yuav nws xwb. Tus tub no twb yog tus neeg nplua nuj ntawd los sav? Ntshe yog nkawd ib leeg twb tsis tau paub ib leeg paub. Peb hais dab tsi na? Koj nyiam nws lawm ces tsis pub hloov siab nawb. Kuv thiab nws yuav tsis muaj hnub hloov siab. Tau kawg, nco ntsoov yus cov lus nawb. Qhov tseeb nws tso ib tug neeg nplua nuj es los yuav kuv los sav. Yog, no tsis yog Maj Npaim los? Koj yuav tau ib tug neeg pluag ua ncuav muag xwb los sav? Ntawm kuv ces nyuam qhuav qhib tau ib lub hab ob tshooj diam, tag kis yuav pib cais qhua lawm, koj puas paub tias cov neeg nplua nuj yuav tuaj saib ntau heev no? Puas muaj li koj hais tias mas? Yog li tag kis kuv tuaj thiab nawb. Kuv xav tias koj txhob tuaj lawm tsam poob ntsej muag ho. Yog li tag kis kuv sim tuaj seb leej twg yuav yog tus poob ntsej muag. Koj saib seb, hnub ntawd txawm yog nws lub hab ntag, ib pliag txhob pub swb nws nawb, tsam wb poob ntsej muag ho. Koj saib wb cib muag li no es yuav ua cas yeej no? Tsis tau, wb yuav tau mus hloov khaub ncaws tso. Yog, Maj Npaim, koj kav tuaj tiag thiab los? Tau kawg, yog li mam cia neb saib kuv txoj kev nplua nuj. Tos ib pliag cov neeg nplua nuj tuaj ces neb yeej yuav paub xwb los mas. Tos saib. Thawj coj tuam txhab ABC tuaj lawm. Ais yas, tij laug Leej, koj yog ib tug neeg muaj koob nrov npe, tab sis koj tseem qee koj lub sij hawm tuaj ntawm kuv no thiab, ua cas kuv yuav zoo siab ua luaj li. Maj Npaim, zoo siab tau ntsib koj ntawm no. Zoo siab os. Maj Npaim, qhov tseeb koj yog leej twg tiag? Tuam txhab TM tej zaum koj yeej hnov dua lawm pob. Lawv muaj ib tug me ntxhais, koj sim xav seb koj yog thawj coj tuam txhab TM tus ntxhais los? Koj niam, muaj tseeb tiag los? Ib pliag kuv mam hais rau koj tom qab nawb. Tab sis raws li kuv paub ces tuam txhab TM tus ntxhais thiab tuam txhab Hli Nra tus tub twb tau sib qhaib puag thaum tseem me los lawm. Nim no koj ho mus nrog ib tug neeg muag ncuav sib yuav. Koj xav seb yog tuam txhab Hli Nra paub qhov teeb meem no ces lawv yuav xav li cas rau nej tsev neeg? Kuv yuav tsum mus qhia lawv tus tub. Tsis tas mus lawm, kuv twb nyob no lawm. Koj yog tuam txhab Hli Nra tus tub los? Zoo kawg lawm os, peb tsis tas quab yuam ob tug me nyuam twb txawj los sib yuav lawm. Kuv hais rau koj ib los li no, txhob saib dej ua ntu, saib neeg ua plhu. Txawm tias yav tag los kuv yog ib tug neeg uas txom nyem los hnub no kuv twb tsis thooj li yav tag los lawm. Tam sim no ces txog koj lawm ntag. Npaj Npaim, qi qhov muag niam muab qhov khoom no rau koj. Koj yuav ib lub kaus mom rau kuv puas yog niam? Ua, cas yawm sij ntau ua luaj li. No yog yawm sij tsev, txhua lub xyoo txog koj hnub yug niam twb yuav ib lub tsev rau koj. Ua tsaug niam, koj mas hlub kuv kawg li os. Tab sis kuv xav kom kuv muaj ib txoj hauj lwm ua thiab. Yog li niam cia koj tuav niam lub tuam txhab nawb. Tau kawg, yog li tag kis kuv mus saib tuam txhab kiag xwb. Koj puas yog tus neeg tshiab uas lub npe hu ua Maj Npaim no? Cia li mus pab kuv nqa khoom seb. Koj li hauj lwm ua cas koj ho kom kuv mus pab koj ua? Koj tsis tau paub tias kuv tus hluas nraug yog thawj tswj hwm no los? Ua li cas? Tus hlub, tej txoj hauj lwm hnyav hnyav ntawd kuv txhais tes dawb dawb mos mos no yuav ua cas ua tau no mas. Kuv kom nws mus ua nws haj tseem cem kuv thiab. Nyuam qhuav tau tsis ntev tsis tuaj ua hauj lwm xwb cas ho muaj cov neeg xu siab luaj no. Tus neeg tshiab, mus pab nws nqa khoom tso. Thov txim ntau thawj tswj hwm, kuv tsis khoom os, thiab tes taw dawb dawb mos mos zoo li kuv nqa tsis tau tej ntawd os. Koj tus hlub, koj saib nws seb npau taws dhau lawm os. Txhob txhawj, kuv mam tso nws so hauj lwm. Tsis tau, tso nws so hauj lwm ces yuav raug them nyiaj nws, kuv muaj lub tswv yim no. Hnub no sawv daws tsis tas mus yuav mov noj nawb, kuv twb muab kuv li nyiaj yuav ib co rau sawv daws lawm. Cas hnub no nws txawv ua luaj ne, nws yuav ua cas zoo ua luaj ntawd, cia kuv sim mus saib seb. Npauj Npaim, lub no muab rau koj. Nws ua saib tsis taus kuv, kuv twb tsis yuav nws li feem. Tsis ua cas, nej kav tsij noj, kuv mam mus yuav. Npauj Npaim, kuv yuav tsis pub koj cog tau phooj ywg nrog leej twg thaum koj khiav ntawm lub tuam txhab no mus. Cas nej ib leeg xwb es yuav noj tas ib tais npaum ntawd diam na, cas yuav noj cuag npua li os. Tus hlub, ib pliag kuv muab ntau ntau li no rau koj noj es kuv noj me me li no xwb os. Tus hlub, koj yuav tsum noj ntau hos, koj twb ntxaug lawm nawb. Kuv tsis kam noj, yog kuv xav noj mas kuv yuav tsum noj tas tsib lub ncuav thiab haus tas xya thauv dej diam hos. Koj tsis ntshai tsam kuv noj ntau ces kuv yuav muab koj noj kiag lawm thiab los? Puas muaj li koj hais tias mas, yog li leej twg yuav tau koj ntshe yuav raug mus tsev es yuav mov rau koj noj los. Kuv tsis noj lawm, kuv tsis noj lawm thiab. Sawv daws, yog li los noj kuv li os. Npauj Npaim, txhob maj zoo siab, kuv tseem tshuav tswv yim ntau kawg cia koj npaj tos nawb. Npauj Npaim, tag kis muaj ib txoj hauj lwm yog laij tshim cov tshuaj ntxuav muag, kuv muab cia rau koj ua, yog tias koj ua tsis tau ces yuav raug so hauj lwm. Hais los seb koj puas kav ua no. Cov tshuaj ntxuav muag ntawd kuv twb siv ntev kawg los lawm, vim li ntawd kuv yeej paub zoo cov tshuaj ntawd kawg lawm thiab, es ua cas kuv ho tsis kav ua? Txhob maj zoo siab. Muab daim ntawv laij tshim los saib, koj mam ua koj tsis tau los. Koj txhob txwm puas yog? Koj puas paub tias yog ua rau kuv tsis zoo siab koj yuav ntsib teeb meem dab tsi no? Kuv tsuas paub tias yog ib pliag koj ua hauj lwm tsis zoo ces yuav raug tuam txhab tso so hauj lwm, thiab tsis tas li ntawd los koj yuav tsum raug them rau tuam txhab 100 txhiab thiab. Koj tso siab os, ib pliag kuv yeej yuav ua tau zoo thiab yuav ua raws nkaus sij hawm uas tau teem tseg. Yog li cia kuv sim tos seb. Nyob zoo sawv daws, ua ntej thaum yuav pib kuv yuav los muab ib tug neeg uas xu siab tshaj plaws coj los hais rau ntawm no rau sawv daws tau paub. Muaj ib tug neeg nrog kuv ua hauj lwm mas thaum nyob ntawm nws tus hluas nraug ib sab nws nim ua cuag ib tug me nyuam yaus li. Tab sis thaum tsis muaj nws tus hluas nraug nyob ntawm ib sab, haus yeeb haus cawv tsis muaj leej twg yeej nws li. Hais lus mas saib tsis taus lwm tus li thiab ntxim ntxub heev. Npauj Npaim, koj tab tom hais kuv puas yog? Kuv tsis tau hais koj, tab sis koj los teb kuv ces txhais tau hais tias koj yog neeg li ntawd puas yog? Npauj Npaim, muaj 100 txhiab tus tib neeg saib lawm os. Npauj Npaim, txog sij hawm koj hais txog tshuaj lawm os. Ua li cas? Npauj Npaim, peb cov khoom lawv twb muab yuav tag lawm os. Wow! Npauj Npaim, yog li kuv yuav tsis zam koj ntxiv lawm. Npauj Npaim, qhov laij tshim puag ta koj ua tsis raws li qhov uas peb twb hais ua ntej lawm, thiab ua rau cov qhua tsis nyiam, koj raug so hauj lwm lawm. Leej twg hais li ntawd no? Puag ta ntawd lawv hais tias lawv nyiam qhov laij tshim ntawd heev no ne. Kuv tsis quav ntsej nej hais li cas. Yog tias hnub no kuv ua tsis tau Npauj Npaim so hauj lwm, ces kuv yuav ua kiag dev quaj ntawm no rau nej sawv daws noog xwb. Koj tus hluas nraug tsuas yog ib tug thawj tswj hwm xwb, koj txhob maj zoo siab. Txawm li ntawd los nws yog ib tug neeg nyob tom qab pab kuv lawm, ho ntawm koj ne? Npauj Npaim tus nyob ntawm no. Yooj yim los sav, koj. Npauj Npaim, koj tsis txhob hais hais kuv tus no lawm os. Vim muaj tus txiv neej no es koj thiaj kav ua li no thiab los sav. Yog li thov caw koj mus saib seb tus neeg uas tuav lub tuam txhab no lub npe hu li cas. Saib tus neeg tuav lub tuam txhab xwb los? Npauj Npaim los? Koj yog thawj coj tshiab ntawm lub tuam txhab no los? Tsis yog vim muaj kuv tus txiv kuv thiaj kav ua li no. Kuv kav ua li no twb vim no yog kuv lub tuam txhab ntag. Npauj Npaim, thov txhob tso kuv so hauj lwm, kuv mam tawm mus. Nres Tauj, koj li khoom poob lawm. Yog koj tsis xav raug so hauj lwm ces cia li ua raws li puag ta koj hais xwb. Ua dev quaj rau peb sawv daws noog. Niam, kuv mus ntsib kuv cov phooj ywg lawm os. Tos tso. Mus ntsib phooj ywg es nqa lub hnab no xwb. Yog kawg mas, lub hnab ntawd kuv yuav thaum dej no es kuv tau pub dawb li xwb hos. Ua cas koj yuav khuv xim nyiaj ua luaj li na me ntxhais? Tam sim no peb twb tsis yog neeg txom nyem lawm, koj yuav tsum ua zoo li ib tug neeg nplua nuj thiaj li tsim nyog hos. Nrog niam mus tom no. Nyob zoo os. Hnub no niam coj koj tuaj lawm, koj yuav tsum yuav ib lub hnab kim kim li nawb. 8000 diam los? Lub hnab me luaj no es cas kim ua luaj li os. Lub no pheej yig ua luaj, yuav kiag xwb. Nab, them nyiaj. No yog daim ntawv them nyiaj os. Ua tsaug nawb. 2 lab diam los? Ntuj tuag lauj, cas kuv yuav tshaib yuam kev lawm ne. Niam laus, lub hnab ntawm ko hauv ntiaj teb tsuas muaj ib lub xwb hos. Qhov no niam yuav tsum muab thaij tso saum TikTok saib, vim niam tus ntxhais hnub no twb txawj siv nyiaj lawm. Aib niam, koj tso saud los yeej tau kawg, tab sis koj yuav tsum muab kuv lub ntsej muag thaiv tso nawb. Kuv tsis xav kom leej twg paub tias kuv muaj ib tug niam nplua nuj no hos, tsam lawv paub lawv pheej tuaj txais nyiaj xwb. Ua li mas niam mam ua li ntawd. Ub, yuav lig lawm, kuv mus lawm nawb. Lub nab tim nyiaj ua luaj no, ib pliag noj mov kuv yuav tsum muab looj kom zoo tso tsam loj roj lawm. Looj kiag li no xwb. Thov txim ntau nawb sawv daws, kuv tuaj lig lawm os. Ntev lawm tsis sib ntsib yom. Npauj Npaim, koj tuaj ko taw tuaj lossis koj caij tsheb qhua tuaj na? Kuv hnov hais tias koj twb nrhiav tau koj niam koj txiv lawv lawm thiab nkawd yog neeg txom nyem heev, ua cas kuv yuav hlub koj ua luaj li thiab os, tsuas pom nyob hauv txoj kev txom nyem xwb. Hais cuag koj niam nplua nuj kawg li thiab os yom. Kuj tsis nplua nuj pes tsawg thiab, tab sis hnub no kuv nyuam qhuav yuav ib lub nab thiab lub nab no hauv ntiaj teb tsuas muaj ib lub xwb, nej paub nws kim nyiaj npaum cas lawm pob? 2 lab diam hos. Npauj Npaim, koj coj nab dab tsi tuaj na? Kuv lub los. Ua cas es Npauj Npaim lub nab yuav thooj nkaus Ntxawm lub li ne yom? Ntxawm tias hauv ntiaj teb tsuas muaj ib lub xwb no ne. Kuv nyuam qhuav pom niam thiaj coj tuam txhab TM tso ib qhov video no, lub nab ntawd yog hnub no nws tus ntxhais yuav los sav, koj yog nws tus ntxhais los? Yog li tsis zais lawm. Yog kawg, kuv ces txawm yog niam thiaj coj tuam txhab TM tus ntxhais ntag. Muaj tseeb tiag los? Dag luaj li. Yav tag los kuv tsis qhia nej twb yog vim kuv ntshai tsam nej ntshai xwb. Npauj Npaim, koj lub nab no yog khoom cuav xwb, koj cia li coj mus pov tseg, tsam kuv npau taws ces kuv yuav tsis cia koj tau zoo nyob hos, koj puas paub? Daim video ntawd twb raug thaiv ntsej muag lawm, yog koj yog nws tus ntxhais tiag ces koj sim muab pov thawj los seb. Tus neeg pluag li koj tsis tsim nyog kuv muab pov thawj los rau koj saib, txij no mus koj thiab kuv yuav koom tsis tau ib lub rooj lawm, vim txij hnub no mus lawm tom ntej kuv yuav tsis txais tus neeg pluag li koj ua kuv li phooj ywg lawm. Niam, pab kuv ua qhov no sob. Niam thiaj coj tuam txhab TM tso ib qhov li no saum Fev hais tias tag kis nws npaj tau ib rooj mov no. Koj hais tias niam thiaj coj tuam txhab TM yog koj niam no ne, tag kis koj coj peb mus koom rooj mov ntawd seb, peb thiaj ntseeg hais tias koj yog nws tus ntxhais. Ua cas tsis teb no? Ntshe koj lam dag peb li xwb pob. Dag los? Tau kawg, tab sis neeg zoo li koj kuv yeej tsis pub tuaj tom kuv tsev. Ntxawm, ua tsaug koj nawb, tsis muaj koj ntshe peb twb tsis tau tuaj ntawm tej no li os. Li no me me xwb, tom ntej no haj tseem muaj tej yam loj dua. Npauj Npaim, leej twg pub koj tuaj no? Kuv tuaj ces ua li cas? Kuv tias tsis pub koj tuaj no ne, ua cas tsis paub txaj muag li os? Tau kawg, kuv tsis nkag hauv, kuv tsuas nyob ntawm no xwb. Cia kuv sim saib seb koj yuav coj sawv daws nkag mus hauv zoo li cas. Tau kawg. Nej sawv daws nyob no tos kuv nawb, kuv mus hais niag zov rooj tso. Tij laug, yog tias koj pub peb sawv daws nkag mus hauv, kuv mam li ua koj tus hluas nkauj yom. Koj vwm los cas? Ntxawm, nkag mus tau lawm pob. Puas tas kuv mus nug nws, nws hais tias rooj mov no tsis ua lawm, cia lwm hnub peb sawv daws mam tuaj yom. Dab tsi, tsis ua lawm los? Ua cas kuv ho tsis paub ne yom? Li cas no? Tus neeg pluag zoo li koj yuav ua cas tsim nyog paub txog tej ntawd? Kuv yog nws tus ntxhais ntag, kuv twb tsis paub na. Me ntxhais, me ntxhais. No yog niam thiaj coj tuam txhab TM los sav. Koj niam hu koj na, koj yuav khiav mus dab tsi? Cia li mus tom nws. Kuv niam tuaj lawm, nws tsis xav kuv cov phooj ywg nrog cov neeg txom nyem. Nej cia li mus. Ua cas kuv ho tsis paub tias kuv muaj ib tug ntxhais zoo li koj ne yom? Me ntxhais. Kuv niam, koj yog Npauj Npaim thiaj li yog nws tus ntxhais los sav. Muab lwm tus lub npe coj mus dag ua yus lub, li no tsis yog neeg muaj peev xwm.